Cibubur. Bubur Cibubur. 1, 2, 3. Apa? Bubur, nasi bubur. Nasi bubur. Bubur nasi bubur. Sekali lagi. Nah, apa yang kencang? Bubur. Bubur, nasi bubur. Nah, ini apa? Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Keledai makan rendang. Nah, Keledai makan rendang. nah. Keledai makan kedelai. Apa? Keledai Kenceng. makan kedelai. Eh? Keledai makan kedelai. Pak. Jauh banget perasaan. Keledai makan. Jauh banget perasaan. Rendang. Kedelai itu kan. Soal terakhir, acak tempat. Acak tempat. Pasang lagi, oke. Kalau gue sih udah tahu penyakitnya. Penyakitnya di naga. Siap? Rizky, Siap. teriakan Ya. dengan sekeras-kerasnya. Ya. Kala jengking, gigit kelingking. Kala jengking, gigit kelingking. Gak boleh pakai kode tangan, hanya mulut. 1, 2, 3. Kala jengking gigit kelingking. Lagi. Kala jengking gigit kelingking. Lagi. Kala jengking gigit kelingking. Apa? Nggak So, tahu. langsung. Nanas asik. Nanas asik. Apa? Nanas asik. Nanas cantik. Lagi. Nanas cantik. Nanas cantik. Buset, ini mah nggak ada yang bener. 1, 2, 3. Nanas cantik. Nah, Nanas cantik. apa? Nanas cantik. Buka headsetnya, buka. Apa sih? Apa kamu? Nanas cantik. Kamu? Nanas cantik. Nanas cantik, kamu? Nanas asik. Nanas asik. Yang benar adalah Kala jengking gigit kelingking. Ya Allah, panjang banget. Jauh banget. Jauh banget. Dari sini nih. Nggak kebaca. Hati-hati ya. kebaca. Hati-hati tuanya kayak begitu. Gak dengar. Oke, tepuk tangan buat timnya Gigi. Pergi kalian semua, silakan timnya Anwar masuk. timnya Anwar lagi ngatur Pak Bolot. Lo mau taruh mana juga penyakit. Lo mau taruh mana juga penyakit itu mah. Kali aja, Pak. Iya, kita udah atur strategi. Sini dulu, Pak. Lo taruh terakhir jawaban salah. Sini, Pak. Lo taruh depan jawaban ngaco. Belakang dulu, Pak. Sini Lo dulu. mendingan taruh di basement RCTI no. Nah, tutup. Silakan Pak Bolot terakhir ya. Sini, Pak. Dipasang. Nah, pasang ini nih. Marsa jelasin, katanya harus sesuai. Katanya, tar dulu. Katanya harus sesuai Nah. sama omongan aku. Oke, bagus. Cia ngerti dia. Oke, pasang itu. Kasih tahu Marsa, kasih tahu di kuping. Pak, di sini di kuping. Nah, oke. Ini soal pertama untuk tim Anwar. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Lo cepetan waktu. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Bubur udah. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Ya. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. 1, 2, 3. Apa? Bubur, nasi bubur. Bubur nasi bubur. Sekali lagi. Nah, apa yang kencang? Bubur. Bubur, nasi bubur. Nah, ini apa? Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Bubur Cibubur. Ah, salah. Salah. Pak Bolot di sini kali. Acak tempat. Pak Bolot yang kedua. Kedua, Pak. Yang kedua. Barangkali aja ya. Ya barangkali Berarti aja bener deh. dong, Tang Pak. Singkong. Salah. Pasang headsetnya, pasang lagi. Pakai lagi, Pak. Aduh, masuk neraka. Dah gue bentak-bentak orang tua mulu. Pasang lagi.
Pasang lagi, pasang. Dengerin. Siap, Tina Tun. Ya, apa? 12 gelas. 12 gelas. 12 gelas. Mulai. 12 gelas. 12 gelas. Buka. 12 gelas. 12 gelas. Lagi. Dah, tutup. 2 gelas kaca. 2 gelas kaca. 2 gelas kaca. 1, 2, 3. 2. Yang kenceng, teriakin yang kenceng. 2 gelas kaca. Nah, 2 gelas kaca. 2 gelas kaca. 2 gelas kaca. 2 gelas kaca. 2, 12 gelas. nah 12 gelas. 12 gelas. 2 ini benar, 2 itu salah. Jawaban kalian salah. Pak, boleh. Mulai salah di dia. Pak Bolot masih benar, Pak pintar. Bolot sini aja nih. Enggak. Buka. Bener. Buka. Udah selesai. Enggak. Pak Bolot biarin di sini aja bagus bener nih. Oke, baik. Soal berikutnya, acak tempat. Pak Bolot mendingan di sini. sini aja. Di Oh, iya, sini di sini, bagus. depan, iya. Nih, Pak Bolot. Ke depan. Lu yang salah, Anwar. Ini. Perhatiin dong. Ya, perhatiin dong. Siap? Kakekku kenal kakakmu. Kakekku kenal kakakmu. 1, 2, 3. Kakekku kenal kakakmu. Yang kenceng. Kakekku kenal kakekku kenal kakakmu. Belum, tanteku cantik. 1, 2, 3. Ayo. Cepetan. Tanteku cantik. Terus. Yang kenceng. Yang kenceng. Tanteku cantik. Terus. Tanteku cantik. 1, 2, 3. Ngomong apa sih? Tante bintik. Tante bintik. Tante bintik. Tante bintik. 1, 2, 3. Tante masak bistik. Tante masak bistik. Oke. Tante masak bistik. Oke, buka. Tante masak bistik. Ini Tante bintik. Tante bintik. Tanteku cantik. Tante cantik. Yang benar adalah kakekku kenal kakakmu. Jauh banget, woi. Pak Bolot benar. Tapi tadi ngomongnya apaan tuh? Pada mana dibiarin. Udah dia terakhir aja. Terakhir. Lagi kan masih ada Masih ada soal terakhir. Soal terakhir. Oke, siap. Si botak batuk-batuk. Si botak batuk-batuk. 1, 2, 3. Si botak batuk-batuk. Si botak batuk-batuk. Si 1, 2, 3. Di botol kotak-kotak. Di botol kotak-kotak. Di botol kotak-kotak. di botol kocok-kocok. Di botol kocok-kocok. Botol kocok-kocok. Botol kocok-kocok. Di botol kocok-kocok. Kamu apa? Botol kocok-kocok. Di botol kocok-kocok. Lo? Hei. Di botol kotak-kotak. Nah, yang benar adalah si botak batuk-batuk. Udah nih batuk-batuk gimana kotak-kotak? Batuk. Kotak-kotak. Coba batuk, batuk, batuk. Wah, lu ketularan bolot. Ketularan bolot. Kayaknya dia yang bolot nih lama-lama. Nggak bolot. Tepuk tangan buat Pak Bolot dong, keren lo. Dia salah mulu. Ngapain lu? Jiran salah denger. Oke, sekarang kita akan kasih tahun poinnya. Silakan masuk timnya Gigi. Timnya Anwar sebelah kanan. Selamat, Kak Bolot. Timnya Anwar sebelah kanan, tim Gigi sebelah kiri saya. Jumlah poin yang berhasil kalian kumpulkan. Tim Gigi 0. Tim Anwar 0. Oke,
masih sama kuat, berarti babak ini draw. Nanti kita lanjut lagi, masih banyak permainan karena kita ada di bawah. ABCD di Jogja. Baik, kita lanjut dengan games berikutnya. Ini adalah tensi, tebakan animasi. Buat teman-teman semua, saya akan memperlihatkan sebuah video animasi. Tugas kalian adalah menyimak apapun yang ada di gambar itu. Karena nanti akan ada pertanyaan, juga jawabannya. Silakan dipilih A, B,